Hey, so komin til Prátiðpodcast, tað er Dina Bech, sum situr her beint nú, og eg fái so nógvar áhugaverdar spurningar inn frá tykkum, og eg haldi, eg fari bara at lesa nakrar upp, bara so sum eg síggi her beint nú. Og nakrir spurningar, sum eg havi svar uppá, eru um eg elski Gud, nær eg bleiv frelst, og hvussu man kann blíva motiveraður av at lesa Bíbliuna. Síðan fekk eg ein spurning ikki so langt síðan, um eg var kristin, og eisini ein spurning her beint nú, viðkomandi spurdi, hvussu man kann vera sikkur í, at man er kristin. Og eg fái nógvar spurningar, sum minna nógv um tað. Millum annað er tað ein, sum skrivar her beint nú: Eg havi alt mítt lív trúð 100% upp á Gud og havt eitt gott forhold við honum, men nú ivist eg í mínari trúgv, og eg veit ikki, hvussu eg skal byggja mítt forhold við Gud upp. Nøkur hugskot? But no one says a word, it's time we talk about it. Og her er eisini ein onnur genta, sum skrivar, at hon er kanska eitt sindur frustrerað av mammu síni, og sigur: Hvat geri eg nú, um eg ikki orki at lurta, tá ið mamma tosar um alt fer at ganga, og eg skal bíða eftir Gudi um tað, og síðan ikki geri tað, bara tí eg eri troytt av at lurta eftir henni og siga tað hvønn dag. Og nú havi eg ikki verið í samband við Gud í langa tíð, tí okkurt er hent í mínum lívi, sum hevur gjørt meg kedd og bangna, orsakað at eg ikki havi sett komma upp. Og so sigur ein onnur: Eg føli meg ikki verdig av Guds kærleika, tí eg banni so nógv og royki eitt sindur illa. Og tað ringasta er, at eg havi ikki verið á eitt einasta møti í ár. Eri eg verd hansara kærleika, at hava ævigt lív við honum? Og so er ein onnur, sum sigur: Hey Dina, eg eri kristin, men eg havi ikki verið til eitt og einasta møti í ár, og heldur ikki reypt tað, sum eg plagi at fara til. Eg ivist alla tíðina, um eg enn eri trúgvandi. Ofta følist tað, sum um at eg trúgvi upp á okkurt, sum ikki hevur hjálpt mær, meðan eg havi bønað so hart og nógv um hjálp, men einki er hent. Hvussu kann eg koma í trúnna aftur? Hvussu kann eg trúgva upp á hann aftur, tá hann ikki hjálpti mær, meðan eg var í neyð? So nú lesi eg mega nógvar viðmerkingar og nógv, sum hava sent inn, og tað, sum eg síggi aftur og aftur her, er, at tað eru ung, sum kanska eru uppvaksin í samkomuni ella hava verið kristin, men eru í einari støðu nú, sum ger, at tey ikki føla seg kristin longur. Tað vil siga, at kanska okkurt er hent í teirra lívi, har sum tey føla, at tey eru svikin, kanska av menniskjum, kanska tey føla enntá, at Gud hevur svikið tey, sjálvt um Gud ikki kann svíkja okkum, men onkuntíð kunnu vit føla tað soleiðis sum menniskjur. Og kanska vit hava tikið val, har sum vit eru farin av leið, har sum vit hava valt at fara burtur frá Gudi, sum til dømis kanska ikki hava verið í møti í langa tíð, og onnur hava valt kanska at fara at roykja og drekka og tikið avgerðir, har sum tey hava tikið frástøðu frá Guds orði. Og tað er ofta, tá ið vit gera sovorðin val, so gera vit tað ikki bevíst, at tað kemur spakuliga. Og eg rokni við, tað er nógv av tykkum, sum lurta, sum kunnu taka undir við tí, at tá man fer av leið, tá man tekur skeivar avgerðir, so er tað ikki bara nakað, sum hendir ein dag, man sigur: "Á, ok, nú fari eg at ganga í býin, og nú fari eg at gera tað, sum er skeivt." Nei, tað kemur líðandi, tað kemur kanska, at vinir hjá okkum siga: "Kom við, kom ger tað her", og man hugsar kanska: "Ok", og so blívur man spakuliga drigin út í tað, og tað kallar man ofta ein freisting. Tað er nakað, sum kemur so líðandi, og vit spakuliga fara av leið sum trúgvandi. Og eg sigi kristin, vit sum eru kristin kunnu fara av leið og blíva freistað, ja. Vit sum eru kristin, vit sum eru Guds børn, vit sum eru trúgvandi, vit kunnu blíva freistað, og vit kunnu taka skeivar avgerðir, og vit kunnu fara av leið. Hví? Jú, tí vit eru menniskjur, og vit hava eina syndiga náttúru, sum so ofta virkar so sterk, og sum hevur eina so sterka drívmegi. Og kæru tit, sum skriva inn til mín, eg føli virkuliga við tykkum í hesari støðuni, sum tit eru í, um tit hava, menniskjur hava svikið tykkum, ella tit hava tikið avgerð, har sum tit føla, at tit eru í eini umstøðu beint nú, har sum tit føla tykkum langt burtur frá Gudi, og tit vita ikki, hvørja leið tit skulu koma fyri at koma aftur til Harran, koma aftur til Gud. Og tá eg hugsi um tykkum, tá eg hugsi um ta støðuna, tit eru í, og tit, eg veit ikki ordiliga, hvussu tit hava tað, men tú ímyndar mær, hvussu man hevur tað, tá man situr í eini støðu, har sum man, at lívið er bara kiksað, og man hevur bara kiksað, og man leingist bara at koma aftur til Gud og vera har, sum man var fyrr. Og tit, eg havi verið har. Eg havi verið í hesari støðuni, sum tit eru í. Og eg kann gott minnast á mong tíðspunkt aftur, har sum eg føldi, at mítt hjarta var blivið hart, akkurát sum ein steinur, og sigi: Harri, tak burtur hetta steinhjarta, gev mær eitt kjøthjarta. Hjálp mær aftur at koma rætta leið, tí at eg leingist so nógv at hava forhold aftur við teg. Eg leingist so nógv at hava eitt sterkt samband við teg, sum eg hevði fyrr. Og her er ein søga, sum eg kom í tankar um nú, tá eg tosi um hetta evni, og tað er søgan um tann burturvilsta sonin. Og tað, sum eg kom í tankar um, er mitt í hesari søguni. Og hann segði: Maður hevði tveir synir. Hin yngri teirra segði við faðir sín: Faðir, gev mær tann partin av ognini, ið mær líkast. Tá skipti hann góðsið millum teirra. Ikki mangar dagar eftir hetta savnaði hin yngri sonurin alt sítt saman og fór avstað til land langt burtur. Har spilti hann burtur alla ogn sína í ringum lívi. Eg veit ikki, um hatta er tú, men kanska tú hevur havt samfelag við Gud fyrr, men er farin eina leið, har sum tú kanska hevur spilt alt burtur. Og lesa víðari. Men tá ið hann hevði brúkt alt upp, var hørð hungursneyð í sama landi, og hann byrjaði at líða neyð. Tá fór hann har og helt seg til ein av monnunum har í landinum, og hesin sendi hann út á markina at sita hjá svínunum. Og hann tráaði eftir at fylla búk sín við drævunum, ið svínini ótu, og eingin gav honum nakað. Og eg hugsi um kanska onkra av tykkum, sum skrivaði inn, følir, at man er júst har, at man hevur ikki verið á møti í langa tíð, man hevur tikið skeivar avgerðir, og man er bara komin so lágt í lívinum, at man er kanska har, sum svínini sita, og so tosa myndarliga, at man er so lágt í lívinum, og man kennir seg so syndigan og bara so langt frá faðir sínum, so langt frá Gudi. Og tað sigur hesin her sonurin. Tá gekk hann í seg sjálvan og segði: Hvussu mangir daglønarmenn hjá faðir hava ikki yvirflóð av breyði, og her doyggi eg í hungri. So sigur: Áh, hvussu mangir arbeiðsmenn hjá pápa mínum hava ikki nokk av breyði, og her siti eg. Hann fær eitt hugskot. Eg skal reisa meg og fara til faðirin og siga við hann: Faðir, eg havi syndað móti himli og fyri tær, eg eri ikki verdur longur at eita sonur tín. Lat meg sleppa at vera sum ein daglønarmann tín. So hesin maðurin, hann kennir faðir sín, hann veit, at hann kann fara til faðir sín og biðja um fyrigeving og spyrja: Faðir, kann eg ikki vera ein arbeiðsmaður hjá tær? So hann kennir faðirin, hann veit, at hansara faðir elskar hann, og hann kann fara til hann og biðja um fyrigeving, men hann roknar ikki við, at faðir hansara fer at taka ímóti honum sum sín son, men hann væntar, at hann kann vera hansara arbeiðsmaður. Og kæru tit, viss tit kenna Gud eitt lítið sindur, so vita tit, at Gud elskar tykkum so ómetaliga nógv. Og vit lesa í Sorgarsanginum 3:23, at náði Harrans er nýggj hvønn morgun, og tað er náði Harrans, at tað ikki er úti við okkum enn. So kæri tú, tú kanst fara til Gud í dag, júst nú, venda aftur við til hansara. Vit lesa víðari. So reistist hann og kom til faðir sín. Men meðan enn hann var langt burtur, sá faðirin hann, og honum tykti hjartaliga synd í honum, og hann fór rennandi og leyp um hálsin á honum og kyssti hann. Men sonurin segði við hann: Faðir, eg havi syndað ímóti himli og fyri tær. Eg eri ikki verdur longur at eita sonur tín. Tá segði faðirin við tænarar sínar: Farið eftir hinum bestu klæðunum og latið hann í tey, og gevið honum ring á hondina og skógvar á føturnar. Farið síðan eftir gøðingarkálvinum og drepið hann og latið okkum eta og vera glað, tí hesin sonur mín var deyður og er vorðin livandi aftur. Hann var mistur og er funnin. Tey byrja nú at vera glað. So tað er her, sum eg fari at steðga at lesa hesa søguna. So kæru tit, hesin drongurin, hesin sonurin visti, at hann hevði ein faðir, sum elskaði hann, og fór at lata hann vera hvussu er arbeiðsmann, sjálvt um hann hevði vanvirt hann so nógv. Men tað, sum hann ikki visti, var, at hann hevði ein faðir, sum elskaði hann fram um alt og ynskti nógv meira enn hann at hava samfelag við hann. Hann hevði ein faðir, sum bíðaði eftir honum, bíðaði eftir at endurnýggja samfelagið, sum teir høvdu saman. Og kæru tit, tað er okkara Gud, tað er okkara faðir. Tá ið vit hava tikið ímóti Jesus, tá vit biðja Jesus koma inn í okkara lív, so er hann okkara faðir. Og viss tú ikki hevur tikið ta avgerðina, so kanst tú taka ta avgerðina í dag, og tú fært ein faðir, sum er trúfastari enn nakar annar faðir. Hann er trúfastari enn nøkur onnur móðir. Og hetta er ein faðir, sum tráar eftir hvønn dag at hava samfelag við okkum. Og eisini tá vit fara av leið og taka avgerðir, sum eru skeivar. Og kæru tit, tá vit venda við til Gud, og so skjótt vit siga: Veitst hvat? Eg klári ikki at vera her meir í hesari syndini, í hesum tómleikanum. Harri, eg trái eftir tær. Og tá vit siga: Harri, er Jesus klárur. Hann kemur rennandi ímóti okkum og tekur okkum í sín favn. Og tað er alt tað, sum skal til, kæru tit. Um tit eru farin av leið, um tit sita á einum punkti har, sum tit føla tit so tømt uttan Gud, og tit vita, hvussu fantastiskt tað er at hava samfelag við Harran, so kunnu tit siga: Harri, og hann er her hjá tykkum, og hann er klárur at taka tykkum í sín favn og byrja av nýggjum. Og vit lesa, at tað stendur í Sorgarsangin 3:23, at náði Guds er nýggj hvønn morgun. Hvat val so vit hava tikið, hvussu langt út vit so eru farin, vit kunnu byrja av nýggjum í dag. Og tað er tað, sum er so fantastiskt við frelsuni, við náði Guds. Vit kunnu byrja av nýggjum, ikki fyri at blíva við at liva í synd, nei, fyri at verða sett í frælsi frá synd. Tí lívið í frælsi frá synd er so fantastiskt. Og tá fáa vit nemliga frið, sum stígur upp um alt vit, verða fylt av Harranum Jesusi Kristi. Tað er nakað so fantastiskt. So kæri tú, sum lurtar, tú ert kanska júst her, sum hesin persónurin var, í hesum tómleikanum, í synd, ella hvat tað kann vera, og vit innsíggja: Hey, hetta er ikki nakað lív, hetta er tómleiki, hetta er trældómur at vera bundin av synd á henda hátt. Men tað er ikki nokk bara at innsíggja ta tómleikan ella ta syndina, sum bindur okkum. Vit mugu reisa okkum upp, og vit mugu venda okkum við til Jesus og siga: Harri, fyrigev mær, Harri, hjálp mær. Eg trúgvi, tað er mong av okkum, sum koma í støður, og eg sjálv eri har, har sum eg havi tikið val og eri farin á skeiva leið, ella eg eri bara komin í eitt tíðspunkt, har sum eg ikki havi biðið og lisið sum fyrr, ikki verið á møti sum fyrr, og eg siti á einum punktum har sum alt er bara tómleiki, og eg sakni at hava samfelag við Harran. Eg havi ofta verið har, og eitt er at innsíggja, hvar vit eru, men tað, sum má til afturat, er at siga: Harri, fyrigev mær, Harri, hjálp mær úr hesari støðuni. Og hann vil gera tað, tí hann er trúfastur. Og eg havi vers til tykkum í Seinna Timoteus 2:13, sum tit kunnu strika undir, sum tit kunnu skriva tykkum á veggin ella speglið, so tit síggja, at her stendur: Eru vit ótrúgv, verður hann tó verandi trúgvur, tí avnokta seg sjálvan kann hann ikki. Er tað ikki fantastiskt, at eru vit ótrúgv, synda vit, fara vit av leið, júst sum hesin burturvilsti sonurin, so verður Harrin verandi trúgvur, júst sum faðirin hjá hesum soninum. Eitt annað vers sigur í Fyrsta Jóhannesarbræv 1:9: Játta vit syndir okkara, siga vit: Harri, eg havi syndað, sum hesin sonurin segði, er hann, er Gud trúfastur og rættvísur, so hann fyrigevur okkum syndirnar og reinsar okkum frá allari órættvísi. So Jesus gevur okkum lyfti um, at tá ið vit siga: Harri, eg havi syndað, og tað merkir ikki bara at siga: Ja, eg havi syndað, eg havi gjørt skeivt, men tað merkir, at vit siga: Eg havi syndað, eg ynski ikki hetta longur. Tá vit gera tað, taka ta avgerðina, so sigur Harrin, at hann er trúfastur, hann er rættvísur, og hann fyrigevur okkum syndirnar. Hann kastar langt burtur, og hann reinsar okkum frá allari órættvísi, so hann fyrigevur okkum syndirnar og setur okkum frælsi frá tí. Og tað, sum er fantastiskt, sum eg eisini leggi merki til í hesari søguni, er tað, at faðirin fer eftir tí besta til sonin. Hann gevur honum klæðir og ring á hondina. Og eg hugsi mær til, hvussu Harrin er trúfastur, hvussu Harrin fyrigevur okkum, tá vit venda við til hansara, men hann gevur okkum eisini sínar signingar, og tað er tað, sum lýdni er, og tað er tað, sum er so viktigt við at vera lýðin, tað er tí, at vit kunnu njóta Guds signingar, tá ið vit eru lýðin. So tað eru nógvar signingar, sum vit fáa at fylgja Jesu eftir. Tað eru nógv góð klæðir, sum hann gevur okkum, og nógvar ringar á hendurnar, sum hann gevur okkum, bara tí at hann er góður. Og eg veit ikki, hvussu tit hava tað, men eg haldi, tað er so sunt at telja sínar signingar, at hyggja og minnast aftur á dagin og síggja, hvussu hevur Harrin signað meg í dag. Og eg hugsi millum annað um nakrar løtur, har sum Harrin hevur givið mær dirvi í dag, har sum Harrin hevur givið mær nýtt mót í dag, har sum Harrin hevur givið mær mat og klæði, hús og heim og møguleika at taka hetta podcastið upp. Har er so nógv at vera takksamur fyri, so nógvar signingar, sum Harrin gevur mær. Hví? Jú, bara tí hann er góður við meg og ynskir at signa meg. Og tað er tann faðirin, sum vit hava, tað er tann faðirin, sum tú hevur. Og tú kanst telja Guds signingar til tín í dag. Og tað er so gott at kunna gera tað. Eg las nógvar spurningar og fari ikki at lesa allar teir aftur, men eg haldi, teir vóru ótrúliga áhugaverdir um hetta her, at vit kunnu ivast, vit eru farin av leið, ella okkurt komið inn í okkara lív. Og eg ynski bara at fortelja tykkum, at tað er vón. Vit kunnu byrja av nýggjum, vit kunnu fara til Harran. Um tú ongantíð hevur tikið ta avgerðina fyrr, viss tú ongantíð hevur verið hjá Gudi og biðið hann blíva tín faðir, tín Harra, koma inn í títt lív, tikið tína synd, so kanst tú gera tað í dag, og tú fært ein faðir, sum er trúfastari enn nakað annað menniskja, sum aldrin svíkur. Og tað er fantastiskt at vita, at tá vit eru farin av leið, tá vit hava tikið eina skeiva avgerð, at vit kunnu fara til Harran, og hann fyrigevur okkum, og vit kunnu byrja av nýggjum saman við honum, og hann lærir okkum upp sum ein faðir. Og tað er fantastiskt at njóta hansara kærleika og eisini hansara lærdóm. Ikki altíð so nemt at vera kristin og vera trúgvandi, men tað er eitt signað lív, og tað er ein signaður kærleiki, vit fáa frá okkara Faðir, okkara Harra. Viss tit hava nakað at leggja afturat hesum podcastinum, so skulu tit vera hjartaliga vælkomin at viðmerkja niðriundir. Viss tit hava okkurt at deila, ella hvat tað skal vera, viðmerkja niðriundir, tit skulu vera vælkomin at byrja eina samtalu niðriundir. Og tit kunnu eisini senda spurningar umvegis e-mail ella teldupost, har sum vit eita Prátið Podcast við altjóða stavum, tað vil siga PRATIDPODCAST@vakurleiki.fo. Annars kunnu tit senda spurningar inn umvegis teir sosialu miðlarnar, og viss tit ynskja at verða dulnevnd, so skulu tit bara skriva tað. Til komandi podcast fari eg at taka henda spurningin upp, sum sigur: Hey, eg eri ein genta. Eg eri eitt sindur forvirrað viðvíkjandi, um tað er rætt av mær at fara á miðnámsveitslu. Eg ivist. Punktum, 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 punktum. Eg fari at lesa eitt sindur meira frá tí spurninginum komandi týsdag. So lurtið við tá, tá fari eg at tosa um hetta her við miðnámsveitslu, við rúsdrekka og so framvegis. Um tað er nakað, sum vit kristin burdu luttikið í. Viss tit ikki hava hoyrt hini podcastini, har sum tað snúði seg um, hvat tað er at vera kristin, og um vit kunnu vera kristin, tá vit ivast, so lurtið eftir teimum podcastunum. Túsund takk fyri tit øll, sum stuðla mær so væl í at gera hesi podcastini, at gera hesi videoini, og takk so nógv fyri, at tit biðja fyri tí, at tit dáma og like hesi videoini og deila tey við tykkara vinir. Tað er ein fantastisk hjálp fyri meg, ein fantastiskur stuðul, at tit gera tað. Og eg takki tykkum so nógv fyri tað. Og viss tit hava gloymt tað, so minst til at dáma, og minst til at deila, tí tað hjálpir mær so nógv at røkka út til fleiri, sum kunnu eisini síggja hetta podcastið og vónandi fáa uppbygging og verða leidd til frelsu gjøgnum hetta. Tað er mín bøn, og tað er mítt endamál við hesum her. So ja, og vit síggjast aftur næsta týsdag. Bye! Dáma og fylg, yeah!